Diresaun Jerál Pekuária no Veterinária, Ministériu Agrikultura no Peska, avalia progresu servisu no dezafiu durante tinan 2022, hodi hadi'a di'ak liután iha tinan 2023. Diretór Jerál Pekuária no Veterinária, MAP Domingos Gusmão, hato'o informasaun ida-ne'e durante reuniaun avaliasaun iha Salaun Esperansa, Delta 1, Comoro, Dili, tersa-feira, loron 27 fulan Dezembru tinan ne'e. Domingos Gusmão hateten, buat barak ne'ebé funsionáriu, xefe departamentu no diretór hato'o iha reuniaun avaliasaun presiza tau iha konsiderasaun atu bele hadi'a di'ak liu iha tinan 2023. Progresu sira ne'ebé mak ami sabori, xefe departamentu sira, ho diretór na'in-rua aprezenta ida-ne'e, ita-boot sira hakarak, ita-boot sira haree didi'ak buat ida-ne'e. Enkontru ida-ne'e kan hanesan tempu badak liu. Maibé ita-boot sira sei haree buat ruma ke hanesan ladún di'ak, buat saida hakarak fó sujestaun, buat saida. Ou ida-idak nia departamentu tuur hamutuk ho xefe departamentu halo diskusaun. Depois ho diretór sira mai hamutuk ho ita, para ita bele haree di'ak ba 2023 ita hakarak. Nia hatutan, durante reuniaun reflesaun ne'e mosu ideia no preokupasaun barak. Aprezentasaun ne'e ita-boot sira lalika ragu tanba iha buat hotu-hotu ita book, iha pekuária nian parte buat hotu-hotu ita book, maibé iha ministériu ne'e, ha'u haree hanesan ohin be xefe departamentu matadoru indústria ko'alia ne'e, liga fali ba ministériu mós orsida ita sai fali hanesan ne'e. Dezafiu lubuk ida ne'ebé funsionáriu diresaun ne'e enfrenta iha tinan 2022 sai referénsia atu hadi'a iha tinan 2023. Maibé Domingos Gusmão husu ba funsionáriu no kargu, xefe no diresaun sira, servisu sólidu, labele egoísta, hodi implika ba servisu setorál sira. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.